Hrơi anai hrơi Khua Jua Adai trŭn rai. Ƀing ta pơhmư̆ tơlơi mơak klă. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi tui ơi Yôhan pô mơyang, črăn 20, glông 19 truh pơ 23, ƀing ta pơhmư̆ hrăm. Tơdlam hrơi anŭn mơ̆n, hrơi tal sa amăng sa wơ̆t hrơi tơjuh, amăng krư̆ khăp ƀơi anih ƀing juăt tui dŏ, yua kơ huĭ kơ ƀing Yuđêô, Yêsu Khua rai laih, ding dơ̆ng tŏng krah gơñu hăng laĭ: Rơnŭk rơnua kơ gih. Laih laĭ anŭn, Ñu brơi kơ gơñu ƀuh tơngan hăng djeo Ñu. Ƀuh Khua, ƀing juăt tui tlao hơ̆k. Hơwơ̆t dơ̆ng Ñu laĭ kơ gơñu: Rơnŭk rơnua kơ gih, kar hăng Ama pơđar laih Kâo, Kâo pơđar gih mơ̆n. Laih anŭn Ñu pơƀuh ƀơi gơñu hăng laĭ kơ gơñu: Čơkă bĕ Jua Mơyang. Gih lui tơlơi soh kơ hlơi, jing lui yơh. Gih djă pioh tơlơi soh sat kơ hlơi, djă pioh yơh. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Pơư pơang Khua Yang Adai. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hrơi anai ƀing ta mŭt hrŏm đŏk mơ̆ng hrup hriă hrơi Khua Jua Adai trŭn rai anai, ƀing ta hmư̆ hrŏm jing ta hluh mơ̆n tơlơi hơdip, ta ruai glaĭ tơlơi hơdip Yêsu Khua. Khua Adai Ñu djai ƀơi kơyâo bơrkal yua kơ tơlơi soh sat ƀing ta. Samơ̆ Ñu ƀu trŭn rai yua kơ tơlơi soh sat ƀing ta mơ̆n. Ñu trŭn rai kiăng kơ pơtlaih brơi tơlơi soh sat ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta thâo pơplih tơlơi pơmĭn, pơplih tơlơi gưt, hăng pơplih tơlơi hơdip ƀing ta kơ Yêsu Khua. Ñu brơi tơlơi tal sa, Ñu laĭ kơ ƀing ană, ƀing juăt tui Ñu 12 čô anai: Rơnŭk rơnua kơ gih. Dua wơ̆t Ñu laĭ rơnŭk rơnua kơ gih. Hăng hơwơ̆t dơ̆ng Ñu pơđar brơi kơ ƀing 12 čô anai kiăng ƀuh tơngan hăng djeo, yua kơ Yêsu Khua Ñu djai rai, Jrai ta ƀuh djai anŭn mơ̆ tao. Samơ̆ tui Jua Adai Yêsu Khua hơdip glaĭ. Yua Ñu huĭ kơ ta huĭ kơ Ñu, anŭn Ñu brơi ta ƀuh nem rơka Ñu či djeo hăng tơnem rơka tơngan Ñu arăng pŏng ƀơi kơđĭn. Anŭn kiăng kơ ta ƀuh Ñu mơnuih biă hăng mơnuih mơyang mơsêh, kơdrưh ang Khua Yang Adai Ñu dưi hơdip glaĭ hăng dưi trŭn rai ƀơi lŏn tơnah anai kiăng pơtlaih ƀing ta amăng tơlơi soh sat, pơtlaih ƀing ta amăng tơlơi truh, tơlơi lông. Anŭn ƀing ta, abih bang ƀing ta hmâo pran gưt, pran gưt kơjăp khăn khăp kơtang. Anŭn ta iâu laĭ hăng Yêsu Khua, Ñu amra pơtlaih brơi ta, lơ̆m ta bưp tơlơi soh sat, lơ̆m ta bưp tơlơi lông, lơ̆m ta hmâo tơlơi tơnap, tơlơi Jrai ta laĭ anŭn beh put đŭt tơhnal yơh tơlơi hơdip ta. Samơ̆ ta kwưh rơkâo Yêsu Khua Ñu amra brơi kơ ta. Anŭn Ñu laĭ kơ amăng hơdrôm hră anai Ñu laĭ kơ ta: Kâo brơi kơ gih tơlơi rơnŭk rơnua. Tơlơi rơnŭk rơnua anai, tơlơi rơnŭk rơnua, lơ̆m ta bưp tơlơi tơnap, ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua mơak mơak mơ̆n. Tơlơi rơnŭk rơnua mơ̆n ta gơnam gơnam, amăng prăk kăk, amăng sa hrơi ƀơi thŭn ƀô̆ ñu mă abih yơh. Samơ̆ tơlơi rơnŭk rơnua amăng tơlơi hơdip ta, ñu dŏ nanao amăng tơlơi hơdip ta, ñu dŏ nanao amăng tơlơi khăp ta. Ta hmâo tơlơi khăp, ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua amăng adơi amai adơi ayŏng, amăng kơnung djuai ta, sang anŏ ta hrup mơ̆n. Ta tơdah hmâo tơlơi rơnŭk rơnua Yêsu Khua brơi kơ ta, ta dưi găn gao abih tơlơi lông, abih tơlơi truh, sĭt hrup anŭn mơ̆n tơlơi hơdip sang anŏ kâo anŭn. Bơni mơ̆n kơ Khua Yang Adai, brơi kơ sang anŏ mơi hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Bơni kơ Ih abih bang, Ama, tơm tơlơi djru Ama, gơnam anăn Yêsu Kristô Khua ƀing mơi. Amen.